สวัสดีครับ สวัสดีครับฮัลโหลได้ยินกันไหมฮะถ้าใครได้ยินฝากพิมพ์บอกกันหน่อยนะครับฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a Lot นะครับก็สวัสดีคนอีกรอบนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับในช่วงนี้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึง Bit CastleWar นะครับตัวเกมที่เป็นในลักษณะสไตล์8 บิตแต่ตอนนี้ทาง Developer เขายังไม่เข้าห้องมานะครับงั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนแล้วกันนะครับว่าในสภาพตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าใครเข้ามาแล้วฝากพิมพ์บอกผมหน่อยนะว่าเสียงชัดเจนไหมนะฮะเพราะมีการเสียบเป็นลำโพงบลูทูธอยู่นะเผื่อว่าเสียงจะขาดหายนะครับ ในวันนี้นะครับท็อปิกหลักๆของเราก็คือตัว Bit CastleWar ครับเกมในลักษณะสไตล์8 บิตเลยที่ผมทำการรีวิวไปแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวมาทบทวนตัวเกมวันนี้กันอีกหน่อยกันเนาะเพราะตัว Bit CastleWar นะก็จะเป็นเกมในลักษณะสไตล์8 บิตที่มีฟังก์ชันของ PVP PVE การต่อสู้ต่างๆเนี่ยก็วางมาได้ค่อนข้างดีนะครับตัวสกิลมีการอัปเกรดสกิลด้วยคุณไปซื้อตัวละครมาคุณมาอัปเกรดตัวสกิลตัวอุปกรณ์ต่างๆ แต่จุดที่ยังติดขัดอยู่ในระบบของตัวเกมที่เขายังไม่บอกก็คือระบบการเล่นเกมแบบเชิงลึกแล้วกันนะครับในรูปแบบของเกมเพลย์เพราะเราเห็นแล้วว่าโอเคเกมมี PVP มี PVE มี Training Mode แต่ในช่วงแรกที่เกมเปิดมาจริงๆในช่วงควอเตอร์ที่2ที่เขาแพลนเอาไว้เนี่ยในช่วงเร็วๆนี้เนี่ยเกมเพลย์จะเปิดมาแค่ในระบบของ Training Mode เท่านั้นครับและ Training Mode เขาไม่ได้บอกรายละเอียดของผมนะแต่ไวท์เปเปอร์ไม่ได้เล่าออกมานะครับก็จะเป็นแค่บอกว่าโอเคไปต่อสู้แหละเพื่อมาพัฒนาตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นในเทอมแบบนี้ไวท์เปเปอร์ลักษณะแบบนี้เราเห็นกันในหลากหลายเกมแหละพอโผล่มาปุ้งพับบิกมาลันจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบคลิกทูเอิร์นนะก็ทำให้เฟลไปนะครับหลายๆเกมเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วตัวเกมจริงๆที่จะมาในช่วงแบบ PVE PVP เนี่ยมาในควอเตอร์ที่3ครับควอเตอร์ที่3ห่างจากควอเตอร์ที่2ก็คือประมาณ3เดือนนั่นแหละพอเป็นการ3เดือนเนี่ยคนจะทนเล่นในเวอร์ชันของ Click to Earn ได้นานแค่ไหนระบบต่างๆที่จะมาสอดไส้ระหว่างนั้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับซึ่งพอไปดูในตัวรถของเขาเนี่ยเขาบอกไว้ว่าระบบบอสจะมาการอัปเกรดตัวละครเนี่ยก็จะทยอยมาเรื่อยๆแต่ฟังก์ชันในการอัปเกรดสกิลอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆจะมาในช่วงควอเตอร์ที่3ละก็ต้องรอกันต่อไปเนาะก็ต้องมาวัดกันอีกทีนะครับแล้วก็มีคำถามที่ส่งมาจากคอมมูนิตี้อีกหลากหลายคนเลยนะครับที่พูดถึงว่าเป็นเกมใน8 บิตเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเกมอื่นๆหรือเปล่าเพราะเกมอื่นๆที่ทำในเชิงของ8 บิตก็มีหลากหลายเกมนะครับและเกมนี้มีรูปแบบเนี่ยคล้ายๆกันนะครับคุณ Red Ranger ถามมาว่าเป็นแบบ Idle ไหมนะครับถ้าใช่เป็นแบบรูปแบบไหนเดี๋ยวผมขอทดเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวรอ Developer มาแล้วเราจะมาถามเขาอีกทีแล้วกันนะครับตอนนี้ผมมีเซตคำถามแล้ว1เซตนะครับจากทางที่ทีมงานเขาลิสต์มาแหละว่าเขาอยากจะเล่าอะไรบ้างแล้วก็อีกประมาณ 8-9 คำถามเลยนะครับจากคอมมูนิตี้ที่เราถามกันมานะครับหลายๆคนก็จะคอนเซิร์นเรื่องเกี่ยวกับโทเคนอมิกของตัวเกมนะครับโทเคนอมิกขุดเหรียญมาแล้วเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับจะเกิดการเทขายหรือเปล่าเนาะก็ตรงนี้ต้องรอดูกันนะครับว่าเขามีแผนอย่างไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวรอกันอีกสักพักหนึ่งนะก็มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับเดี๋ยวฝากคำถามได้นะครับเพราะว่าในไลฟ์วันนี้นะฮะเดี๋ยวถ้า developer เข้ามาแล้วก็มาตอบนะครับมาเลือกคำถามมาดูกันแล้วเขาก็จะบอกว่าจะมาแจกตัว NFT ของเขาทั้งหมด4ตัวละครครับอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดคุยระหว่างรอนะอีกจุดหนึ่งครับที่ผมยังคอนเซิร์นอยู่มีคำถามนี้เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับตัวการขายตัว IDO ของเขานะครับถ้าใครเห็นก็ถ้าเพจผมเหมือนกันนะก็จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านการซื้อขายเหรียญของเขาเนาะแล้วก็ส่วนของตัวขายเหรียญจริงๆเนี่ยมีหลากหลายร้านแผ่นเลยนะครับแล้วก็ขายไม่หมดนะครับขายไม่หมดด้วยเนาะเราก็จะมาถามเขาว่าเขามีแพลนยังไงต่อมานะครับโอเคตอนนี้เขามาอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงเขาขึ้นมาก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ Hello Hi, can you hear me? Yes Hello Daniel Okay I saw Hi, it I'm here. Hello Okay Hello Ellie Ellie is here.
Okay. Hello, nice to meet you. Okay, and welcome to Pay a Lot. Okay, you are same house? Yeah, we are living in the same house. Just Okay. kidding. We use the Okay. same background. Yeah. Yeah. I just talked with my community about your game, and I just review, and we have many the questions from the communities to ask you today, and I'm very glad to see you here. Okay. ก็ในวันนี้นะครับจะมีการเป็น2ภาษาแล้วกันเนาะทั้งอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับที่จะมาพูดคุยกับทาง developer นะครับ Okay, today I will translate in Thai and English in the language. Okay. That's great. And we have the questions around 20 questions from the communities. Okay. So that we will know about your project better. Okay. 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 We will start with the first questions. Could you tell me about your project, the Bit CastleWar? What is the Bit CastleWar? ก็เป็นให้เขาอธิบายเกี่ยวกับตัวโปรเจกต์ของเขาหน่อยละกันนะครับว่าเกมเนี่ย Bit CastleWar คืออะไรครับ Okay, so before I start, I just want to thank you all for joining here with us today. My name is Ali. I'm community manager at Bit CastleWar, and accompanied with me is Mr. Daniel, and he is our CEO. So our project Bit CastleWar is a play-to-earn MFT games, and it's based on the Binance Smart Chain network. And our project was created as an action role-playing games with like survival and fighting elements. And when you guys join the world of Bit CastleWar, so you will be transformed into like many different heroes to build your own kingdoms, to practice your technique, and also go adventure, participate in PvP and PvE battles, also some big tournaments for guilds. And on the activities, you can earn BCW token, and with this token, you can use to open heroes, buy and sell MFTs on our marketplace, and also trade on DEX and SEX exchange. Okay, thank you. ก็คือ Bit CastleWar ของเขานะครับก็เหมือนที่เราคุยกันแหละว่าเป็นเกมที่มีทั้งหมดของ PVP PVE แต่จะเพิ่มมาในการ build ก็คือสร้างเมืองขึ้นมาได้ด้วยนะครับอนาคตจะมีระบบ guild ขึ้นมาเมื่อคุณเล่นมาเขาจะมีโทเค็นที่ชื่อว่า BCW คือสร้างได้ด้วยก็คือตัว Bit CastleWar นะครับแล้วก็โทเค็นเนี่ยคุณก็สามารถไปใช้ในเปิดสตองเปิดตัวละครเอามาเล่นต่อได้ก็จะเป็นลูปประมาณนี้เนาะโอเคแล้วก็สำหรับเดี๋ยวคำถามต่อไปนะครับผมจะลองถามเขาแล้วกันว่าความแตกต่างระหว่างเกมของเขากับเกมอื่นๆมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับโอเค for the next questions what are the main features that distinguish Bit CastleWar from the competitors to different with the other games? Yep. Okay, let me go with this question. Before I start, let me introduce myself. I'm Daniel. I'm the CEO of the project. All right, and what distinguishes our project from other projects is that we are, our project is kind of a play-to-earn game, not click-to-earn. I think it's different from many other games, on the market because I've played many games because I used to be a KOL and game reviewer on YouTube. So I experienced like about 40 different games, and most of them were click-to-earn games with not very blur, unclear burning mechanisms, and just click-to-earn. So it created not many fun, for the investor and the gamers. All right. So our game is different from them because it's kind of play-to-earn. Which will bring the excitement to the gamers and investors when they play the game, and of course they can earn money from it as well. So we can combine the game side and the finance side, not only the benefit. โอเคก็ตรงนี้เขาบอกว่า
ตัวเกมนะครับที่เขาตั้งใจจะทำขึ้นมาคือคุณแดเนียลเนี่ยเขาก็เป็นตัว KOL คือเป็นคนรีวิวแล้วก็เล่นเกมมาก่อนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจที่จะทำมาเป็นเกมแบบ play to earn ไม่ใช่แบบ click to earn เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปถามเขาอีกทีนะว่าตัวดีเทลของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งก็บอกว่าเมื่อคุณมาเล่นแล้วเนี่ยคุณต้องสนุกกับเกมละเพราะเขาตั้งใจที่มา play นะครับก็จะทำให้มันแตกต่างกับเกมอื่นนะครับเล่นแล้วก็สนุกไปด้วยเพราะเกมอื่นๆเนี่ยคุณเข้ามาเล่นมาคลิกก็หาเงินได้อย่างเดียวนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคำถามต่อมาผมจะถามเกี่ยวกับโทเคนอมิกกันบ้างเนาะว่าระบบโทเคนอมิกของตัวเกมของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ so next question is about the tokenomics what the role of your tokens in your ecosystem and could you tell me about the tokenomic of your project please your Ali, voice you haven't turned on your mic. okay Okay, sorry. So let me answer these questions for you guys. So Okay. our tokens has a symbol as BCW, and is our government tokens. And we only have one token only, not like other games we have two tokens. And with BCW tokens, you can use it for many in-game activities, like my heroes, purchase food, equipment, upgrade stone in the shop. You can also learn skills and exchange skills for your heroes. And also, you can join lucky draws or bet with BCW tokens. So for our tokenomics, I think it's better if I share my our project white paper here. We have a Okay. chart. So basically, our private sale hold 5% of our total supply. Public sale is 3%, and TGE for both private sale and public sale is 35%. And we spend 60% to the play to earn pool, 7% for marketing. Team and advisors is 14%, liquidity 6%, airdrop is 1%. Okay, so I just drop it in the private chat. So could you show it to your Okay. audience, please? Yes okay moment I will okay Sorry, it's hard to remember all the data, the figures. So it's better check yeah private link. okay moments I will start the share screen okay this one right Yeah, that's one. okay you see your token allocations Yeah. okay and okay I will translate into Thai ก็ตัวนี้เขาบอกไว้ว่า tokenomic ของเขานะครับก็หลักๆเลยเนี่ยตัวเหรียญ BCBU เนี่ย BCBU เนี่ยก็คือเป็นตัว in game token มันจะใช้งานค่อนข้างเยอะละทั้งในการของการซื้อไอเทมซื้ออาหารต่างๆมาพัฒนาตัวละครนะครับรวมไปถึงการใช้ในช็อปใช้ในร้านค้าในเกมด้วยก็จะเป็นฟังก์ชันของการเบิร์นเหรียญแหละคุณไปเล่นเกมคุณได้เหรียญมาหลังจากนั้นคุณก็มาใช้พัฒนาตัวละครเพื่อไปเล่นในโหมดถัดไปนะครับและส่วนของ tokenomic ที่เขาวางแผนเอาไว้ที่เขาโชว์ในหน้าจอตรงนี้แหละก็คือฟังก์ชันที่เขาแบ่งเหรียญต่างๆในกันนะครับเป็นแบบ play to earn 60% นะครับ public IDO sale เนี่ยมีอยู่แค่ 3% เท่านั้นนะตัวด้านบนเนาะ private sale 5% นะครับก็จะเห็นว่าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ละ airdrop มีมา 1% นะครับถ้าเกิดว่าใครไปดูในเกมอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีตัวการแบ่ง private sale public sale ค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งหลายๆคนก็จะคอนเซิร์นว่าเมื่อเขาซื้อไปแล้ว IDO privateมันจะมีการเทราคาหรือเปล่านะครับส่วนตรงนี้ก็มีส่วนแบ่งมานิดเดียวนะครับแต่ก็ต้องไปดูกันอีกทีละว่ากระแสคนที่เข้าไปซื้อตัวเหรียญจะเป็นอย่างไรบ้างโอเค thank you and we have your fan club อะไร Middle Super Kid always support okay so we have our next questions about the non-crypto players
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่เขามีแผนอย่างไรบ้างแล้วกันนะครับที่จะดึงผู้เล่นที่ไม่ที่อยู่ในคริปโตเคอเรนซีนักเล่นเกมทั่วไปนี่แหละที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ BCW Bit CastleWar ทำอย่างไรบ้างนะครับ Are you interested to attract non-crypto players to join your project and how will you do? All right, sure. That's for sure because traditional games, right? Traditional game exists long ago before the GameFi appeared, right? So GameFi just it just make up a very small portion of the whole gaming market, right? So of course our target is try to reach the traditional gamers, and as one of our research, because I think it's true, traditional gamers make up to 1/3 of the whole population. It's kind of big, right? 1/3 of the whole population is gamers, but it belongs to the traditional market, not really the GameFi. So our target is will boost our marketing campaigns. To try to reach the non-crypto gamers. It means the traditional ones. So sure, the answer for this is for sure we will reach them. Okay. And we have connected and cooperated with many KOLs, and influencers who have the certain influence on their fans, right? So they will make videos or articles on their social sites to maybe to guide their fans on the very basic things like how to use the MetaMask, right? How to trade on PancakeSwap or PoolCoin, or how to swap from one coin or one token to another, or how to use Binance or MacX, so very basic things. And we have connected and cooperated with them. So yeah, that's our target, and what we will do and how we will do that. Okay, thank you. ก็เรื่องราวเกี่ยวกับตัว non-crypto player แล้วกันนะครับเขาบอกว่าจุดประสงค์ที่เขาสร้างเกมขึ้นมาเนี่ยเพื่อจะดึงดูดผู้เล่นเกมนะครับผู้เล่นเกมก่อนหลักๆแล้วกันเพราะว่าในแชร์ของตลาดเกมเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าตลาดเกมเนี่ยมีคนเล่นเกมเยอะแค่ไหนนะครับแต่พอเราแบ่งเป็นเกมแบบคริปโตเป็น energy เนี่ยก็จะมีคนเล่นเกมในกระแสนี้ค่อนข้างน้อยแต่เขาตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนสามารถเล่นเกมแล้วก็สนุกกับตัวเกมได้นะครับเพื่อมาเป็นส่วนแบ่งตรงนี้แหละแล้วหลังจากนั้นเขาจะมีส่วนของ marketing เพื่อกระจายไปยัง KOL อย่างคนรีวิวอย่างเช่นผมในช่อง Paylot เนี่ยเพื่อจะพูดถึงตัวเกมเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะซึ่งเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันอีกทีว่าตัวเกมเมื่อเปิดให้เล่นกันมาแล้วตัวเกมจะสนุกแค่ไหนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนสนใจในตัวเกมและชอบเล่นเกมจริงๆตัวนี้ก็จะมีคนที่ทั้งเป็น crypto player แล้วก็ non crypto player เข้ามาร่วมเล่นเกมนะครับก็เป็นส่วนของ marketing เพื่อกระจายการตลาดกันละกันนะเพราะงั้นส่วนต่อมาครับเราจะมาถามเรื่องroadmap เขาด้วยกันแล้วก็อีเวนต์ในช่วงนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ Okay, we will ask about the roadmap and events. Could you tell me the upcoming events for the Bit CastleWar? Yeah, for sure. So today we have our 10 next version. There's some bugs, and in this version 2, we try to fix all the bugs, and it's going to be released on today. So on 26th this month, we will listing our tokens on PancakeSwap, and also INO. The box sellings will be on that day too, and in that INO, you have a higher chance of getting a higher rarity for your heroes. And it was supposed to be after listing 30 minutes, and the reasons why we do that is because we want to have a force to increase the demand for our native token. So we have the INO will help to push the chart up. And also we will have our mainnet release in 28th this month. Yeah. Okay. Your game will. Okay. Yeah, and also in our in today
the testnet version 2 will have like some events like finding box events and top player events, something kind of like that. So like if you players who join our testnet and they find some bugs and they can report it to us and earn some rewards from us. Okay. So your game will be open on the 28th, right? Yeah, it's the mainnet. And that Okay. mainnet will be like available for both PC and mobile version. Okay, perfect. ก็รถแบบของเขานะครับ ผมขออนุญาตทิ้งภาพอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนไม่น่าจะอยากเห็นหน้าผมสักเท่าไหร่เนาะเพราะน่าจะเห็นกันมานานแล้วตอนนี้รถแบบของตัว Bit CastleWar นะครับวันนี้เลยนะครับวันนี้เลยเขาจะเปิด testnet นะเวอร์ชันที่2นะใครที่อยากจะเข้าไปลองเล่นสามารถไปลองได้นะครับตัว testnet ของเขานะครับหลังจากนั้นครับก่อนหน้านี้ที่มีการ INO ผมย่อมาหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาจะเขินเนาะก่อนหน้านี้ที่มีการขาย IDO ต่างๆนะตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเหรียญเขาจะไปลิสต์จริงๆในช่วงอาทิตย์หน้าคือวันที่26นะครับ26มีการลิสต์โทเค็นทาง PancakeSwap แล้วก็ขาย INO คือขายตัว NFT ของเขาเนี่ยแหละนะครับที่ใครถามมาก็จะได้สิทธิ์เข้าไปซื้อนะวันที่26นะครับขายวันเดียวกันกับลิสต์เหรียญนะครับหลังจากนั้นแล้ว2วัน28เกมเปิดได้เลยเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเกมนี้แนะนำให้ไปtestnet วันนี้นะครับเพื่อที่จะไม่แข่งขันกันเนาะไปหาบัสไปหาจุดข้อผิดพลาดต่างๆแล้วก็น่าจะมีรีเดอร์บอร์ดแหละเพื่อจะไปแข่งขันกันแล้วก็ได้รับของรางวัลจากตัวเกมครับ Okay so the next question about the scholarship do you have a scholarship program Yeah, our game has a scholarship program. It's available right at the mainnet, so it's easier for those who want to let other people to play the games for them, right? Especially for game guilds, for those who have planned to open or to play with many different accounts, right? Multi accounts, but they don't have enough time, and they want to hire other people to play for them, but they don't need to worry about being the profit, right? Being stolen by the scholar, because we already have that system. Okay, and when the scholarship launch after mainnet or next quarters? Right at the mainnet, same day. Okay, same day. Yeah. Okay, perfect. Okay. ก็ระบบ scholarship นะครับที่เขาบอกว่าระบบเนี้ยมี scholarship เนาะแล้วก็จะเปิดมาในช่วง mainnet เลยนะครับแต่จะเป็นในรูปแบบของอีเมลต่างๆแล้วก็ให้ทางด้าน scholar ใครที่สนใจจะมีตัวละครจะมีทีมหลายๆทีมแต่ไม่มีเวลาเล่นก็สามารถเปิดมาได้เหมือนกันนะครับ so when today I would like to start to playing the game how can I start I should have your NFT or your token how much I invest on it ก็เริ่มต้นนะครับคำถามต่อมาก็คือการเริ่มต้นเล่นเกมถ้าเกิดจะสตาร์ทเริ่มต้นเล่นในช่วงสัปดาห์หน้าเมนเน็ตเนี่ยผมต้องทำอย่างไรบ้างเนี่ยมีถามเขานะครับ Okay, so the minimum requirement of NFTs that you need to have in order to play our games is just only one, and one box will cost you 200 BCW tokens, and the $6. It's just very little cost. So like I think everyone could play it. ก็คือใครจะเข้าไปเริ่มเล่นนะครับมีแค่ NFT ตัวเดียวก็เล่นได้เนาะแล้วก็ราคาอยู่ที่200 BCW token เท่านั้นนะครับก็ใครสนใจอยากจะเริ่มต้นนะครับอย่าลืมนะ INO วันที่26นะครับอาทิตย์หน้านั้นเนาะก็สามารถเริ่มต้นเล่นได้แล้วนะครับก็คอสไม่เยอะตามที่เขาบอกไว้นะครับเพราะฉะนั้นคำถามต่อมาผมจะไปถามเจาะในเรื่องของโทเค็นแล้วกันนะครับที่เขารันแล้วก็ไม่หมดนะครับวันที่เขาลันตัวโทเค็นมานะ in case that launch isn't as successful as you participate what are plan or your strategy to be plan with okay yeah
Okay, you're hear? done with the translation, right? Yes, I translated before. Okay. Yeah, okay. Right, because I heard that Ali had already stated that, right? Because the minimum requirement for for you to start to join our game is just one hero, one NFT only, and it will cost a 200 BCW tokens. And at the ideal price, it's just $6 per hero, so it's very cheap, right? It's affordable to almost everyone, I think. Yeah. Okay. And your plan about the not in the launch not successful as you participate. What your handle about it? Oh, okay. You were talking about the launch, right? The game launch. Yes. Okay. Yeah. Okay. Okay, right. So we were prepare for this game for a very long time. It's over half a year now. Over half a year. We have been working day and night continuously, almost no rest at all, because we put a lot of effort on this project, and so it's prepared very carefully, right? And we have everything planned and prepared. For let's say like about the listing, maybe because people care about the listing, right? Because after the listing, a short while of that, so the price usually dumps. True. Right. Yeah. And so that's the reason why we want to launch the INO, the pre-sale boxes, right? Right after the listing, because we want to encourage people to use the tokens of DGE, right, to buy the pre-sale boxes, right? By that way, it will prevent the dumps of the token price. And also it's for the DGE tokens, but we also launched the massive marketing campaigns, from Facebook or YouTube ads, KOL reviews, influencers make articles, and also videos on different social platforms to review about that INO time to encourage people to join. Because for the pre-sale boxes, it's we only launch it one time only, no more. Later, no more. And with the pre-sale boxes, it will be guaranteed that you will get like, it depends on each box, but it will have the guarantee that you will have maybe one epic or two epic, one legend or one super legend or one legend and two epic. It depends on the boxes, right? But it's guaranteed. With the in-game box, there will be no guarantee, just like on crypto. So that's the advantages, of the pre-sale boxes. That's why we will let the KOLs and the influencers to review about that a lot, to encourage people to buy the pre-sale boxes, right? And when they buy pre-sale boxes, of course, when they buy using the tokens, we will sell them 100% in tokens. So when they buy the tokens and they use those tokens to buy the pre-sale boxes, it will help to to boost the price of the BCW tokens, right? So we have calculated and prepare for that very carefully. So it should be no problem. It's about the listing, right? Because people care about the price, whether it's down or not. Yes. Okay, and this is the second point about the game launch, right? Because people also worry about the bugs and the hack of the game, right, when it's launched. So we already launched 2 testnets because we want to make sure that people can enjoy the testnets and find bugs, right, bug cheats and hacks, and they report to us. And we also have the testing system and team, working together with the gamers and investors to find every bug, right, and cheat hack of the game before the mainnet launch. So we prepare for it very carefully. I think it should be no problem with the launch at all. Okay, thank you. Right. ก็เรื่องของตัวร้านนะที่ผมถามว่าตัว INO ที่เขาออกมาเนี่ยแล้วก็มันไม่สำเร็จมันไม่ได้ขายได้เยอะหรือว่าตัวราคาเนี่ยเขาพูดไปถึงตอนการวางแผนในการขายเลยนะครับเขาบอกไว้ว่าตัวเนี้ยคือทางทีมงานเนี่ยเขาได้ทำงาน
ทั้งวันเลยออนนะครับเพื่อให้เกมตัวสามารถออกมาได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณไปดูตามแผนงานที่เขาวางเนาะการลิสต์เหรียญออกมาพร้อมกับการขาย INO เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่กังวลไว้ว่าเฮ้ยตัวเหรียญที่พอขายมาแล้วเนี่ยตัวคนที่ถอน TE ออกมาใครที่ไปซื้อ private ใครไปซื้อ IDO มาจะมาเทดั้มราคาหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาก็เลยเปิดมาให้พร้อมกับการขายตัว NFT ซึ่งถ้าเกิดมันดั้มราคาลงมาใครที่อยากเล่นคุณก็สามารถช้อนซื้อเหรียญเพื่อไปซื้อกล่องได้เลยเพราะคุณจะได้ออกราคาถูกแหละเพราะเขาเทขายมาเนาะยังไงก็ลองพิจารณาตรงนี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่าคอสเข้าไปไม่ได้เยอะเท่าไหร่ละอันเขาบอกแต่ถ้าใครไปซื้อตัว INO ในช่วงวันแรกนะครับเขาจะมีตัวการันตีที่ถ้าเกิดว่าหลังจากที่คุณไปเปิดกล่องภายในเกมล่ะนะครับมันก็จะไม่การันตีแหละความแรต่างๆก็อาจจะต้องไปลุ้นเอาแต่ถ้าเกิดใครไปเปิดวันแรกที่เขา INO เนี่ยในช่วงวันที่26นะวันสัปดาห์หน้านะครับก็จะการันตีคุณก็มีสิทธิ์ได้รับตัวละครแรกว่าคนอื่นนะครับแล้วถ้าเกมมันรันไปได้คุณก็จะได้เปรียบตรงนี้คือที่เขาวางหมากเอาไว้นะครับว่าปลดเหรียญมาเมื่อไหร่ก็จะมีการขายตัว NFT มารองรับเลยแล้วคุณจะซื้อ NFT เขาหรือไม่วันนี้เขามีเทสเน็ตคุณก็ไปลองเทสเน็ตกันก่อนแล้วกันนะครับมีเวลาลองสัปดาห์นึงถ้าชอบถ้าเล่นแล้วโอเคก็ลองเข้าไปดูวันที่ลิสต์วันที่26และหลังจากนั้น2วันตัวเกมก็จะเปิดให้เล่นนะครับ28เนาะOkay, thank you for your answer. And we have questions from the communities about the first why the game is the similar to the Soul Knight in the same 8 bit ครับก็เป็นเกมที่มีคนถามมานะว่าเกม Soul Knight ที่เขาเล่นแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าภาพเนี่ยหรือกราฟิกการเล่นเนี่ยเหมือนกับเกมนี้ทำไมถึงเหมือนนะครับมีอินสปิเรชันอะไรหรือเปล่านะครับโอเคyour voice Sorry, it's muted. Okay. I will go with this one because there were some people, an investor asked Ali about this one. She never tried this game, so that's so nice, right? So she had no idea about that. Okay, so our game was, inspired by this one. But just the inspiration only with the same design, right? Kind of 8-bit, right? Pixel. But it's just the inspiration only because our game is different because we have a different modes. We have training, right? We have a training mode. We have farming. We have a PvE, PvP, arena, and guild. And later we will have a guild war, right? So for Sona, it's not much, similar to our game. Right, and we even have the boss mode, where people can party with each other, right? And they will try to kill the boss. Okay. Right, so it's all about the inspiration. โอเค เขาก็บอกว่าในรูปแบบของเกม8 บิตเนอะก็มีการดีไซน์ที่มันค่อนข้างจะคล้ายกันอยู่แล้วนะครับก็แต่ระบบที่เขาจะเพิ่มเติมมาแล้วกันนะครับในอนาคตก็คือระบบบอสระบบกิลต่างๆแหละที่มันจะมาให้ตัวของ Bit CastleWar เนี่ยมันแตกต่างเกมอื่นๆนะแต่ก็ภาพเป็น8 บิตยังไงมันก็คล้ายๆกันนะครับตรงนี้เขาบอกเอาไว้เนาะเพราะฉะนั้น we have an question about the cost again but about the cost in community asks about the minimum cost, but we know the minimum cost. So I will add on the questions about the maximum cost. I saw in the white paper, if I have the one must to maximum 10 NFT, yeah, right? To play in the training mode. 10 NFT in the map, In the map. Not maximum within one account. It's just within a map only. So for a training map, minimum is 1 and maximum is 10. So heroes have their own energy, right? Like different variety have a different numbers of kind of a different amount of energy. Like common has 4 energies. It means it can join the training map 4 times, right? But the higher the variety, the more amount of energy they have. Right. So, but the minimum for a training map is minimum 1 and maximum is 10 for a training map. But for one account, the minimum is 1, but the maximum is
200. Okay, so you mean like bomb crypto that I can have 100 of the NFT, but I will mix my team only 15 to enjoy the in per games. Like is the same, let's say. Yeah, kind of is a maximum because a map is just they have a certain size, right? So if we put too many heroes there, it will be like a mess. So we don't want to have a mess in the game. That's why we limit the numbers of hero each map. But this is a good point about our game because I know many of you have played for crypto, right? So the maximum is, if I'm not wrong, is 15, right? Yes. Okay, let's say it's 15. But if you have only 15, and if you have more, the other heroes is in the inactive mode, and the energy is not recovering. But our heroes can recover their energy while they are in the inactive mode, but still recovering energy, right? So when you use 10 heroes for a map, and when all of them ran out of the energy, right? So you can choose another 10 to join the 3D map. And this is a good point about this because we got feedback from the community, right? And they say that it's good for those who have a very powerful PC, who can play multi-account in one PC like in Noncrypto, right? But what if they don't have very powerful PC, or for some people they just have their maybe iPad or maybe their mobile phone, one mobile phone only, right? But they still want to play multi-account. It means they want to play the game with many heroes. That's why we want to put many heroes into one account. But of course, it depends on the investor choices, right? They can choose to play many heroes within one account, or they can choose to play multi-account. It depends on that. But we create this one because we want to, let the one who have only one mobile phone can play multi-account mode. โอเค thank you ก็ผมถามไปถึงว่าโอเคเรามีมินิมัมคอสนะหนึ่งตัวละครประมาณ$6นะฮะก็แม็กซิมัมแล้วกันนะที่ผมถามว่ามันได้เท่าไหร่นะครับก็พอสรุปรวมแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าคอนเซปต์ของเราได้ตัวเกมเพลย์เข้ามาด้วยนะก็คือรูปแบบการเล่นเนี่ยจะเหมือนกับบอมคริปโตครับก็คือแม็กซิมัมเนี่ยใน1แมปคุณสามารถลงไปได้10ตัวละครแต่ใน1แอคเคาท์คุณสามารถมีได้สูงสุดคือ200ตัวละครครับใครอยากจะมีแบบ200ตัวโดยไม่ต้องไปขยายตัว account ใหม่ๆนะครับซอยกระเป๋าย่อยก็สามารถทำได้เหมือนกันก็จะวนหมุนลูปไปล่ะพูดง่ายๆก็คือคล้ายๆกับบอมคริปโตที่มันมี active non active นะครับแล้วก็มีระบบการ regen ตัวเซมิน่าต่างๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่ไงเราเทสกันดูก่อนเนาะ Okay, for the next about the marketing plans, do you have a marketing? I heard about the KOL and Facebook ad, and what are next? Okay, could you tell me? ก็ระบบเกี่ยวกับ marketing แล้วกันนะครับเกี่ยวกับการทำการตลาดของเขาว่านอกจากที่ให้ KOL มาโปรโมทการเล่น Facebook ad มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะฮะ Okay, please. So we already collaborate with many big communities and ventures and some KOLs on different social media platforms. But in the future, we will continue to collaborate with more KOLs on YouTube, specifically. We just want them to make some video review for us. So when their community, their audience will go and see they playing this game, they will see this game is kind of interesting. Maybe I will invest to it. I will try to learn about it more. So yeah, and also we will have some events in our Telegram communities to attract more people. But for example, the Fighting Bugs events we have some reward for the winner of the event. So maybe some of them will some of the people they will come into our game to join our testnet to fighting some bugs and
maybe they will like attract by our game mechanisms, and they will invest it in the mainnet. And there will be like so much more events upcoming, but I won't reveal it now to make you guys curious. โอเค ก็เรื่องราวเกี่ยวกับมาร์เก็ตติ้งของเขาแล้วกันนะครับก็หลักๆเขาก็จะมาเป็นทางด้านของสื่อโซเชียลมีเดียทาง KOL นี่แหละนะครับเพื่อจะรีวิวตัวเกมหลังจากตัวเกมเปิดมานะว่าตัวเกมเป็นอย่างไรบ้างวิธีการเล่นแบบไหนตัวโทนิมิกระบบหมุนเวียนอย่างไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมก็คงต้องไปลองเขาแหละว่าระบบที่เขาบอกว่าเหมือนออมคริปโตเนี่ยมันสามารถแทนกันได้หรือเปล่าต้องไปดูราคาเหรียญกันด้วยเนาะแล้วก็เขาบอกไว้ว่ามีการโคแลบขออนุญาตเอารูปย่อลงมาหน่อยนึงเดี๋ยวเขาเขินนะฮะก็มีการคอลแลบกับ Bit Community เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะกระจายข่าวสารเกี่ยวกับตัวเกมเกี่ยวกับ Bit CastleWar นี่แหละทั้งในกลุ่มของ Facebook Telegram แล้วก็ YouTube ต่างๆนะครับเราก็จะเห็นการโฆษณากับตัวเกมมากขึ้นก็ว่ากันอย่างนี้แล้วกันนะครับ So the next question is about okay. Good questions from our communities. Your balance of tokens. How do your develop team plan to balance the amount of token that are mined over the cost of the game? Give the base price. So when we you launch a minute and gamers play your games and many gamers and they have mined tokens to the sale to dump the price. How you plan to balance it? ก็ระบบการบาลานซ์เหรียญแล้วกันนะครับที่เขาถามกันมาก็คือว่าเมื่อเกมเปิดมาแล้วจำนวนตัวเหรียญเนี่ยที่ผู้เล่นไปแล้วขุดออกมาเยอะและเอามาขายทำราคาเพื่อดั้มราคาตามก็จะตกกันเนาะเขามีแผนการจัดการตรงนี้อย่างไรบ้างครับโอเค Okay, I know that it's hard for the games in the past, right? It's hard for them to balance the economy of the game. So it's caused the dump of the token. So because as our research and as I said, right, we will experience like over 40 different games, and the main reason for the dump price, of the most of the games because they didn't have the very clear and logical burning mechanism. So, but with the because of what we have very clear and logical burning mechanism. So right at the midnight, right, we will have the fusion, fusion, right? Yeah, fusion hero function, and we also have the feeding heroes function. Right, and with the fusion heroes, like in many games that we experience, it's very effective. To control the inflation in the game, control the numbers of NFTs, and control the number of the tokens that will be sold, right? Right, and it is another plan because we will have many mini games like bet. You know the bet mode? Yes. Yeah, bet like in Lula Rush and in Zodiac or some many other games. Because these are also from the research, okay? No offense, but it's just a fact because Asian people really like to bet. It's a fact, right? So we will implement that mode right at the midnight. So it will contribute right to the burning mechanism of the whole game. Okay. And we also have many other modes for burning. We will have the farming mode, and we will have the upgrading equipment, upgrading skills for heroes, and by doing that, people will need to use tokens. So it's another mode of burning. Okay, thank you. ก็ระบบการจัดการเหรียญของเขาแล้วกันนะครับในการบาลานซ์เพราะว่าหลายๆเกมอย่างผมยกตัวอย่างบอมคริปโตแล้วกันในเมื่อเขาพูดถึงนะบอมคริปโตที่เราเห็นเนี่ยในช่วงแรกที่ออกมาก็คือการซื้อตัวละครแล้วก็เอาลงไปเล่นแล้วขุดเหรียญมานะครับแล้วก็ขายมีฟังก์ชันเดียวที่มีการใช้งานก็คือตัวบ้านนะครับกับตัวละครเนาะแต่ในส่วนของตัว Bit CastleWar เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็วางแผนอยู่นะครับเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถใช้ตัวโทเค็นไปในฟังก์ชันต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นการฟิวชั่นเอาตัวละครมาฟิวชั่นกันเพื่อเพิ่มความสามารถระบบการฟีดดิ้งการให้อาหารนะครับระบบเบสBit CastleWar 888นะครับคุณก็
สามารถเข้าไปพนันได้ระบบหลายๆเกมมีเบตติ้งอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้เนาะระบบการทำฟ้าระบบต่างๆนะครับถ้าเชื่ออันนี้ผมเชื่อว่าถ้าระบบมาทันพูดนี้ก่อนนะถ้าระบบมาทันตัวเกมมันจะมีการใช้งานของเหรียญเยอะแต่ที่เราเห็นกันหลายๆเกมเนี่ยระบบมาไม่ทันเกมเปิดไปแล้วล่ะนะครับให้เล่นแล้วแต่ระบบตัวเนี้ยมารองรับไม่ทันเพราะฉะนั้นการใช้งานเหรียญมันเลยไปช้าราคามันเลยร่วงลงมาตรงนี้เราต้องไปดูกันอีกทีครับว่า Bit CastleWar จะทำให้ฟังก์ชันต่างๆของตัวเกมมาทันเมื่อเปิดเกมหรือเปล่านะครับก็เป็นเรื่องที่ตามโรดแมปแล้วกันนะว่าถ้าเกิดมาตามที่เขาบอก Fusion Feeding Betting Farming ต่างๆการใช้งานของตัวเหรียญเนี่ยก็จะมีการใช้งานเกิดขึ้นครับ Okay, there are many people concerned about your servers. We have a problem when they selling about the NFT and the first date. In the 26th that you will sell the INO, do you have plan about to back up your servers if many people go to buy your NFT and win the game in the first date of minute 28? Do you plan about it? Okay, I'll go with this one since this is about the Okay. server, right? So I know better Yeah. about this. Okay, sorry. As I said, right, we plan very carefully for the mainnet and also the INO and listing. That's why we have two testnets for people to test the server, to test the game to find bugs and cheats hacks, right? So during the testnet version 1, there were some bugs and also overloading because because it's free to open. It didn't cost any token, so people opened a lot, and there was an event, racing event, to see who opened the who can mint the most tokens from a certain period of time. It means that if they have a higher rarity of the heroes, right, they can mint more rewards, and they could get more tokens. That's the way they can win the event. That's why they open a lot of account, right? They win a lot of heroes. So that's the reason it caused the overloading of the server. But we've upgraded the server to be ready for the testnet version 2. Right? And we upgrade to a much better one, much better one. It costs like 3 times better than the previous one. And our dev team say that we didn't need to upgrade to that, to that good one because it costs a lot for the server. But our team decided to upgrade to that one because we want to make sure that everything will be smooth, right, during the INO and the mainnet. And one more point, I think there will be no problem because first we have already upgraded the server, right? And second, the mainnet and the INO will not be free like the testnet, right? Because for the testnet, they can open, how much they want, how many heroes they want. But for the mainnet, of course, when they want to mint, they need to buy the tokens. It costs money, right? So it will be not be that much like the testnet. But yeah, the main point is we have upgraded, right, the server. So it should be no problem for the main one. Okay, thank you. ก็คำถามเกี่ยวกับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับเพราะหลายๆเกมเนี่ยมีปัญหาเลยนะเมื่อซื้อตัว NFT เมื่อทำการเปิดเกมวันแรกนะครับเขาบอกว่าต้องแข่งเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เมนเน็ตครั้งที่1เทรดเน็ตขออภัยเทสเน็ตครั้งที่1นะครับและเทสเน็ตครั้งที่2ในวันนี้นะครับก็มีการอัปเกรดกันเกิดขึ้นละแล้วก็ตัวเกมคาดว่าตัวเมนเน็ตเมื่อเมนเน็ตมาเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ก็น่าจะรองรับได้เพียงพอนะครับเพราะว่าในวันที่26ที่ขาย INO ก็จะยังไม่มีฟังก์ชันอะไรมากกว่านะนอกจากการซื้อกล่องนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันทำให้ผู้เล่นสามารถมีตัวละครได้เยอะนะครับก็สามารถเวียนตัวละครไปได้น่าจะเนอะไม่ต้องมาเปิดหลายจอเขาคิดว่าแบบนั้นเนาะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่อัปเกรดมากขึ้นก็สามารถรองรับผู้เล่นได้มากขึ้นครับโอเค so the next question is about okay I choose one buy and selling tax do you have this mode the tax when buy or sell your tokens คำถามเกี่ยวกับตัว tax แล้วกันนะครับภาษีนะเมื่อซื้อหรือขายโทเค็น
เหมือนกับเกมอื่นๆนะครับว่ามีการซื้อมีการขายเนี่ยมีการหักแท็กไปอะไรบ้างหรือเปล่าโอเค All right. For the trading tokens, we decided to not to apply a tax on it, but for the marketplace, right? Because after the INO or the pre-sale boxes, there will be a marketplace for the investor to trade the boxes, and sometime later the midnight, around 2 or 3 weeks, we will launch the marketplace for heroes. The first one is just the marketplace for pre-sale boxes, so people can trade, right? And the second one will be the marketplace for heroes. So yeah, they can trade their heroes with each other, but there will be taxes there on the marketplace, and we will use the tax for the reward pool and for the buyback because it's very necessary to have the buyback fund, right? In case that people claim the tokens at the same day, maybe no one knows that, right? But there is a high chance that on some beautiful day and people decide to claim all of their tokens and they sell. So there will be a temporary dump. It's not permanent, but a temporary dump. And it may cause the panic sell, right? And it's not good for the chart. So we need to have the buyback fund to, for those cases, and we need to do the buyback to make sure that the price of the token is really balanced and stable. Okay, so there will be taxes for the marketplace, but for the trading, we decided not to apply any taxes there. Okay, thank you. ก็ระบบแท็กนะครับในการซื้อขายตัวเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีเนาะแต่หลังจากการเปิดขายครับเปิดขายตัว INO เกิดขึ้นเนี่ยตัวละครต่างๆเนี่ยหลังจากนั้นครับระบบ Marketplace ก็จะเข้ามาซึ่งมันก็จะมีค่าธรรมเนียมแหละในการที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดกลางแล้วไอ้ตัวเนี้ยเขาก็จะนำไปใช้ในส่วนต่างๆครับในการที่จะมาซัพพอร์ตตัวโปรเจกต์หรือว่าในการ buyback ถ้าเกิดมีการดั้มราคาเกิดขึ้นก็คือตัว MM นั่นแหละฮะที่จะมาพยุงราคาให้มันไม่ได้น่าเกลียดเกินไปแล้วก็ทำให้ดูว่าตัวเกมยังสามารถเดินต่อไปได้นะครับแท็กก็จะมาเป็นในรูปแบบของการซื้อขายมากกว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าถึงคำถามสุดท้ายที่ส่งมานะแล้วก็ใครที่มีคำถามพิมพ์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะทำการสุ่มเพื่อแจกตัว NFT ของเขาเนาะOkay, we have 2 more questions that the committee sent to me about their centralized exchange. Do you have plan to list on the other sec like Binance? Okay. แผนในการเข้า exchange นะครับมีแผนเข้าอะไรบ้างมี Binance หรือเปล่าฮะโอเค Okay, it will be like we will try our best. Yeah, we do have a plan. We do have a plan for that. But Binance, sure, it's kind of ideal one, right? It would be awesome if our token be listed on there. But we do have a plan for that. But for the sex, right, exchanges, right, we do have a plan. But this is the point. I think it's applied for every game because for a tokens to be listed on the sex exchanges, right? It does cost a lot of money. It's for sure because we have a connection with different agencies and they told us about the price, to be listed on sex exchanges. So this is what we will do because it's the experience that we learned from other people who had the project in the past, right? And they share the experience with us. If our tokens has kind of high volume every day, a certain volume, this must be high. So the SEC exchanges will notice that and they will automatically contact us, right, and offer to our token to be listed on their exchanges for free. But that's the case of the when there is a high volume of the token trading every day. So our target to try to do the marketing, massive marketing, to attract more people to join the games. It's good for the whole system, right? Good for the whole economy of the game, and it's also good for the volume of the chart. So when the volume is high, they will contact us, and there will be no fee at all. Because the fee is just like it's insane. It's like 50K or
100k or 150k. So we prefer to use those funds to for the buyback, right, or for the marketing. Yeah, it is better than you just give to the SaaS exchanges. It doesn't make sense. Yeah, so that's the plan. Okay, thank you. ก็ในการ list เข้า exchange ต่างๆนะครับเขาบอกว่าเขาพูดถึงระบบและการในการ list เหรียญขึ้นมาเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเหรียญไหนเนี่ยมีการ trading volume มีการซื้อมีการขายเยอะมากเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพวก exchange ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมาดูแล้วก็มาติดต่อเพื่อนำเหรียญนั้นขึ้นไป list บน exchange นะครับอันนั้นคือวิธีการที่เหมือนมีคนสนใจเยอะเขาก็จะพาไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางเกมเนี่ยที่จะเป็น list เนี่ยก็ต้องมีการจ่ายเงินนะเพื่อให้เหรียญของตัวเองไป list ตาม exchange ต่างๆส่วนนั้นก็จะมีค่าธรรมเนียมต่างๆออกมาอีกนะครับซึ่งคุณแดเนียลเขาได้บอกไว้ว่าเขาอยากใช้ค่าธรรมเนียมเนี่ยเอาไปในส่วนของพัฒนาตัวเกมมาซ้อนตัวกราฟมาทำให้ตัวราคาเนี่ยมันดีกว่าต่อตัวผู้เล่นมากกว่าที่จะไปให้แบบเข้าสู่ระบบการเทรดแบบ centralized exchange นะครับก็ประมาณนี้โอเคงั้นคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับในคอมมูนิตี้ที่ส่งมาแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาเลือกคำถามอีกทีนะโอเคเดี๋ยวใครที่จะพิมพ์เข้ามาเนาะ about the hackers many games have the hackers and when the price dumping they said oh about the hackers do you have plan about it ก็ระบบเกี่ยวกับแฮกเกอร์แล้วกันนะเราเห็นหลายๆเกมแล้วที่มามีดัมราคาแล้วก็บอกว่าแฮกเกอร์นะครับผมก็ถามเขาตรงๆว่ามีแผนรับมือยังไง Okay please Yeah, we also have the plan for this because all right, because smart contract, right? Our smart contract has been audited by a very trustworthy, kind of agent, Veritins, right? And they have audited the smart contract of the RC Utility, right? And Noncrypto, and many other successful projects. So it should be trustworthy and good, really good for that. And we also have for the vesting, right? Because our dev team have worked for many projects, crypto projects, and they also have the experience in this field. So they say that most of the cases, right, the hackers attack the vesting wallets. So it means it contains the tokens for vesting, right? But our vesting tokens has been put, in the UD script, and they say that it's the most secure platform for smart contract and vesting tokens. So it should be no problem for the hackers to approach and try to attack the tokens. โอเคก็ทางคุณแดเนียลเขาบอกว่าตัวที่เขาใช้ออดิตนะครับเกี่ยวกับ smart contract คือเขาจะเลือกใช้ตัว Verichain เพราะว่ามันเป็นบริษัทที่ตรวจให้กับหลากหลายเกมละอย่างเช่นบอมคริปโตหรือเกมอื่นๆที่เราน่าจะรู้จักกันหลายๆตัวนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นมีมาตรฐานอยู่ในระดับที่ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนของเหรียญที่ vesting เอาไว้นะก็มีการล็อกเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นตัว smart contract ซึ่งเขาก็มั่นใจในระดับหนึ่งละว่าน่าจะไม่มีการเกิดการแฮกกันเกิดขึ้นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันโอเค so the next I will choose to the from the comment and okay Mr. Orchid asks about the ROI how long they get the money back if I invest 10 NFT and do you plan it how long in the 30 days 60 days or thatก็ระยะเวลาการคืนทุนครับ ROI เลยว่าผมลงทุนไปจะได้คืนมาประมาณกี่วันนะครับโอเค So the ROI, the return on investments, it will depend on the rarity of your heroes, but it will be from 12 to 25 days. And the higher your rarity, the faster ROI you will have. Yeah, it's kind of like depend on your luck. Okay. It is possible in the 2 hours like that if I have all originally. Oh no, if they open the legendary. If you have a god, if you have a god heroes, it's like half a day. Oh, okay. But there will Okay, be only 10 gods for the whole server, so it's kind of hard to get one. But if you can get one, it just takes half a day to get your money back.
but only 10 Yeah, only 10 for the whole service. โอเค โอเค ก็ระยะเวลาคืนทุนเนี่ยเขาบอกหลักๆประมาณ 10-25 วันนะขึ้นอยู่กับดวงของคุณว่าจะเปิดได้ความแรระดับไหน แต่มันจะมีตัวแบบเทพสุดก็คือตัวกอสนี่แหละที่ระยะเวลาการคืนทุนก็คือประมาณครึ่งวันนะครับถ้าคุณได้มาก็ไปหาเงินได้ก็ half of the day คุณจะได้เงินคืนนะครับอันนี้คือตามระดับความแรแล้วกันเนาะ and next question about the goal of the games if I have I am a gamer to have to play your game the Bit CastleWar and how different about the other games that other game like a bomb crypto yet that you talk about is same like in the training mode right how about the goal of the Bit CastleWar in the next step in the PvE PvP or the reward on the guild war could you tell me please Yeah, we have more game modes for that. And like in Bomb Crypto, you only can play solo. But like in our games, you can play with your friends in like more like PvE, PvP, arena, and go to some tournaments. And also, there's very interesting function in our games that like we have the chat feature. So like when you play League of Legends, like when sometimes you go to a battles and you like just chat all and yeah, and otherwise you can chat with your teammate on that, like chat in the real time. Yeah, you don't have to use other social media platform to chat with them, but you can chat with them on our games. So like it helps like with like some other people, some people that are you guys haven't been friends yet, and I think that is really good to like build a community in there because like it's really interesting and fun to have your friends and even your enemy in there. Like you can chat with them, talk with them. So that our features, I think. Okay, thank you ผมว่าผมถามไปแล้วผมเริ่มลืมคำถามเหมือนกันนะเวลาถามคนเนี้ย โอเคระบบตัวเกมนะผมหาว่าโกนะฮะว่าเป้าหมายของตัวเกมเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นเกมนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าคุณไปเล่นบอมคริปโตเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆโซโล่โหมดแหละที่คุณปล่อยตัวละครคุณไปบอมตัวกล่องต่างๆเนาะแล้วก็เก็บตัวกุญแจไปเล่นกันแต่ในระบบของตัว Bit CastleWar เนี่ยเขาจะวางเป็นคอมมูนิตี้ครับให้คุณสามารถเข้าไปเล่นกับเพื่อนคุณได้แล้วก็สามารถไปแชทได้ด้วยนะครับไปพูดคุยกันได้แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆที่จะมาในอนาคตก็คือระบบกิลด์แหละให้คุณสามารถรวมคนแล้วก็ไปต่อสู้ได้อันนี้คือจะเป็นโกที่คุณไม่ต้องมาเล่นเบื่อไปคนเดียวนะครับคุณสามารถไปแข่งกับเพื่อนของคุณแล้วก็ร่วมมือกันเพื่อสำเร็จภารกิจของตัวเกมได้นะครับokay next question is how you confident about the launch date not be postponed ก็เรื่องเกี่ยวกับวันที่เขาจะเปิดเกมแล้วกันวันที่28เนาะมั่นใจอย่างไรบ้างครับที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยไม่เลื่อนไปครับ Okay, I know that in the past there were many games that they delay their schedule for the midnight, and many of them just did I know that means they sold stuff to people but never launched the game and they disappeared. So we call that scam project. Yes. Because first they didn't have a product, right? They didn't have a product, and second they didn't have plans to launch them. They just want to take people's money and then they ran away. That's their plan. First that's their intention, and second they didn't have products. They have nothing because they trying to create something very fantastic to people to believe in them, that they have the products, but they didn't have. But for our project, we already have products, and you guys can test them, right? Already tested twice. We have a 2 test nest, and we even have the PV demo before. Those mode hasn't been released yet, so we already have the products. And this is the second point. It's very interesting. If you can take a look at our roadmap, right? So the mobile version will not be released until the quarter 4 of this year.
but we got feedback from many investors and gamers, and they say that they prefer to play on the mobile, right? Like the iOS and the Android. So we also push our product, push the way of the whole team. They work day and night, and they had already released the mobile versions for investor and gamers to play. So our team already have products, and they have ability to push the roadmap. So it's for sure that we can push the roadmap, but will not delay. Okay, that's the very important point. Okay, thank you. ก็เขาบอกว่าปัญหาหลักๆเกี่ยวกับการดีเลย์นะเนื่องจากว่าหลายๆเกมเนี่ยไม่มีโปรดักที่สำเร็จเรียบร้อยครับเพราะว่าพอเมื่อเกมมันจะเปิดมาสมมติเปิดมาวันที่1เนี่ยแล้วตัวเกมยังไม่เสร็จนะครับหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ยังไม่เรียบร้อยก็ทำให้เกิดการเลื่อนตัวเกมนั้นนะครับบางเกมก็จะลักคูก็จะหายไปเลยแต่ตัวของเกมนี้ Bit CastleWar เขามีโปรดักต์แล้วนะครับมีเทสเน็ตครั้งที่1และเทสเน็ตครั้งที่2ในช่วงนี้นะครับก็คุณสามารถไปลองได้นะเขาบอกว่าตัวเกมเนี่ยเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับเหลือกันแค่การขายเหรียญแล้วก็การขายตัว NFT ของเขา INO หลังจากนั้นตัวเกมก็จะปลดล็อกเซิร์ฟเวอร์เปิดให้คุณสามารถเข้าไปเล่นได้เพราะฉะนั้นเขาก็มั่นใจนะว่าตัวเกมจะไม่เลื่อนนะครับก็เป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ and next questions how many hours I spent to play your game on in one day เวลาที่ใช้เล่นใน1วันนะกันนะครับใช้เวลากี่ชั่วโมงนานเท่าไหร่ฮะ Okay. It will just take a couple of hours per day, if for the players to spend on our game. So as many of you have played Noncrypto, and I also a very big investor in Noncrypto because I have hired many people to play different accounts, multiple accounts in Noncrypto for me. So yeah, I know that it takes a lot of time to play that. It's not a bad thing. It's just a fact, right? So we learn from that because we will play, we research. So we want to make improvements in our project. So the time that requires for each player to to play, it's just a couple of hours, and you can choose the time you want to play. Maybe in the morning or afternoon or evening, or maybe in the early morning, 1 or 2 a.m. It depends. And about the energy, because heroes have a different amount of energy, right? So it will recover, like, it depends on the rarity, but it will recover each 2, 3, 4, or 6 hours per energy, right? But you don't need to worry about that because if you don't play within that time limit, right, the energy will be stacked. It means it recover 1, you don't play 1, you will have 2 later and 3 later, and you will play, join them in 3 maps or 6 maps later. It doesn't matter. It means you just need to spend like 1 time per day only, and each time it will take like 2 couple of your time, 2 couple of hours of your time. That's all. Not really much. Yeah. โอเคเขาก็บอกว่าตัวของเวลาการเล่นเนาะมันจะมีตัว energy สำหรับตัวละครแต่ละตัวถ้าว่าคุณมีตัวละครเยอะคุณก็มีตัว energy เยอะแหละใน1แบบสามารถลงได้มากที่สุดก็คือ10ตัวละครครับเมื่อใช้ energy ไปก็ energy หมดก็จะมีระยะเวลาในการที่จะ retain แต่ก็ไม่ต้องแบบretain ถึง1ชั่วโมง2ชั่วโมงเข้ามาเล่นต่อมันก็มีการ stacking เอาไว้ได้ครับ stacking 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งทำให้คุณสามารถพอกลับมาเล่นได้อีกก็ลงแบบรัวๆได้นะครับอันนี้คือที่เขาวางแผนเอาไว้หรือใครที่จะมีตัวละครเยอะอยากจะเล่นเยอะก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับการจัดสรรทีมของคุณแล้วกันก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับโอเคก็ I think that's all the questions today and we have 1 hour to the AMA today. Okay, the last thing that could you sell your game? Can you talk to our communities about your game and invite the people to buy and buy your NFT and play your game? Okay, your chance. Sure. Okay. I'm a traditional gamer. I play a lot of games before, and I've skipped classes. As a student, I skip class to play games.
Yeah, so I'm kind of a very traditional one. I think most of you also skip classes to play games. But what we seek in a game is that we seek for the fun, right, and excitement that can bring us. But for the game fine, I know it's people seek for more like in finance, right? Finance or profit part. But the name game fine, it means the game plus finance. So there should be combination between the excitement and the benefit, which most game couldn't do, right? So our vision and our mission to try to combine the fun part, the excitement part with the benefit, the finance part together for people to have a very fun game to play and also bring them with the very good benefit, right? Profit. Yeah, that's the main point. So we are confident that our game can do that. So I think if you guys want to have to enjoy the game, which can bring you with the excitement, the great time with friends, right? Playing in a team, chatting with each other, killing bosses, or play against other teams. So it's a good game for you. It's a fun part. And also, we already talked about the finance part. It means the right time, right? It will be between 12 to 25 days. Compared to other game, it's pretty really good, right? So yeah, it's the combination 2-in-1 in our game. So I think it's a great one for you to join. Compared to other projects. I'm not trying to be silly about the project, but that's the part, right? What we can do, and it's the whole vision of the team. So I hope that you will like and support our project. And if it's possible, so please try our testnet first. I don't require for any investment from you, but please, if you have some time, free time, please take your time and enjoy our testnet first to see whether it's really fun or not, or about the right time or everything we have talked about. And if you find it's good, so and if you could invest in our game, it will be perfect for us. โอเคคิวก็คุณแดเนียลนะครับทิ้งท้ายไว้ว่าโอเคjust a moment โอเคคุณแดเนียลทิ้งท้ายไว้ว่าเขาเป็นนักเล่นเกมมาก่อนเนาะตั้งแต่อดีตนะครับเป็นเด็กที่โดดเรียนมาไม่ค่อยอยากจะเรียนละเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะมาสร้างเกมเพื่อให้เล่นเกมได้นะครับแล้วเมื่อมาเป็นเกมไฟล์ก็คือเกมบวกไฟแนนซ์เนี่ยก็จะมีส่วนในการที่จะได้รับเงินทุนกลับมาด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็วางแผนไว้ประมาณ12วันถึง25วันที่ได้รับเงินทุนคืนเพราะฉะนั้นแต่เขาไม่ได้มาจะขายเกมเนาะเขาต้องการให้คุณเข้าไปลองเกมก่อนในเทสเน็ตของเขาก่อนที่จะเข้าไปซื้อตัวเหรียญแล้วก็ตัว INO เพื่อที่จะไปเล่นเกมถ้าคุณชอบถ้าคุณเล่นเทสเน็ตแล้วคุณประทับใจคุณก็ค่อยเข้าไปซื้อนะครับก็ประมาณนี้นะครับโอเค please Yeah, I just want to say that our testnet volunteer will be available on 4 p.m. UTC today. So you guys are UTC plus 7, right? So it will be 11 more time. So prepare guys, join with us. Okay. It's like 2 hours, less than 2 hours from now. Yeah. Okay. ก็คืนนี้นะครับเทสเน็ตมา 5 ทุ่มนะครับเวลาประเทศไทยก็คือ 5 ทุ่มนี่แหละนะครับคุณสามารถไปลองได้หรือไปลองพรุ่งนี้ได้จนไปถึงวันที่28เนาะวันที่เมนเน็ตจะเปิดมาก็ไปติดตามคอมมูนิตี้ของเขาแล้วกันนะครับก็โอเค Do you have anything to say about the Thai communities, Ellie? So they love you. You should say something nice. So yeah. For joining here. So if you want to find me, just go to the Bit CastleWar global Telegram group and also join our testnet, please. I'm sure you will love it. โอเคเขาขอร้องคุณแล้วนะให้ไปจอยเทสเน็ตของเขานะคืนนี้นะครับใครที่ชมแล้วเนี่ยใครบอกว่านี่ he said you have a beautiful smile. Okay. Beautiful smile. Yeah. โอเคเนี่ยเขาบอกคุณแล้วนะไปจอยเทสเน็ตซะไปลองเล่นเกมซะนะครับเริ่มในคืนนี้นะแล้วก็เข้าไปร่วมในคอมมูนิตี้ของเขากลุ่ม Telegram นะครับทาง Bit CastleWar แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีอีกหลากหลายคอมมูนิตี้แหละที่เขาจะไป AMA ถ้าใครชื่นชอบตัวเกมนี้บอกก่อนก็ไปติดตามเขาได้นะครับใน Bit CastleWar นะอาทิตย์หน้า28เมนเน็ตนะฮะโอเค
Okay, that's all for today. Okay, so I would like to say Bit CastleWar will be go to the moon. I hope so. Thanks a lot. You know what? I'm Okay. really impressed with your memory. You could remember everything you say and then translate. Okay. Thank you. And okay, we hope to see you again. Thank you for today. Yeah, thanks for hosting the MA for us. Okay, And thanks bye. everyone for joining. Bye.